Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Вайца деш хилла волуш волу гӀараваьлла доктор-пульмонолог волуш волу Хьасан вузат леара суна, шайх Дени Арсанов цӀе йолуш йолу школа а чекхъяьккхина кхо. Иштта исламский университете дӀахӀоьттина. Хьасан, оцу хене хан йоккха йолушехь, и дешар чӀогӀа дезаш ву кхо, суна лаьцна хӀун эр дара иштта? Хьо вовзийта, вовзуш ма вара хьо. ХӀунда аьлча баккхийнаш хӀума ца Ӏамо деза моьттуш Ӏаш ма хуьлу цхьаберш. Цкъа тӀехь ма дац, дац, Ӏилма Ӏамо. Дац. Дала хан еллехь, деша дагахь ву-кх хӀора ду-кх, Дала хан еллехь, Дала мукъалахь, доьшуш ду-кх дешар хӀетте-те. Мел маца дешший тӀаьхьа а дац. Деша дукха а ду. Иштта деша дагахь ву-кх со, Джабраил.